This is Google Live Updates. Blue TV, Trio. Follow us on Twitter, Instagram, and subscribe on YouTube. TV, Amalinda Buweereza Sport MC, and remember we back in action, we back in action. Atubairemu n'ebizibu bingi bingi n'ebiba ebitusumbuwa in one way or the other, but we back in action, we back in action, era nga twirire okubawa content in a different style, in a different format. Tonight tuyina omwana mwiza bamweta Nick D, twaba nga tuli kunyumyamuku naye in one or two words nga agezaako otukobera about his music career. Wejjukire nti Nick D is one of the artists ng'otweireko Vanex, ng'otweireko Kawumpuli, ng'otweireko I think there is some other artist ayemberenza. Nick D niyo mwana omweza kwabo ababesinga enza naye nga bakuba lugweri. Nick D started his music career some time back. Might nti ebyo byonna twaba nga tubitunulako mpola mpola, and we shall be following up the story. Naye ng'ekinsobola okubakubira nti is a Lugwere talent ate nga ali best mu South Africa naye nga tetayimba Lugwere. We had an interview with him etunyumyamu in one or two words. Natukobera olugendo lwe olwa muziki n'ebintu byayizire ng'ajo music. Kiba kizibu ino omuntu okuba nga ali best South Africa naye nga tetayimba Lugwere. Yandyembera Oluganda, yandyembera Oluzungu, yandyemberesaako n'ennimi egindi ezibakozesa South Africa naye ye yasalirewo nti ayina kwemba Lugwere. So we should get time to listening ku music we, get time watching interview eno, ogifollowing because it is full of amazing jazz. Banjeta Bugwere's Export MC out of Bugwere Live Updates TV, the number one export MC. Atenga oli ku number one brand Banjeta Bugwere Live Updates TV. Ekyo bokola o sharing, o subscribing, o liking, ate o commenting. Amalina gange ni Nzo Nick D, ndi mwana Mugwere. I'm so happy to be here. I thanks Bugwere Live Update TV to be here to bring me here today. Okutumula kuna abantu bange abagwere mwembwe na jemuli. Ndi musanyuki n'okubana lwati era nsaba ekintu kima omusigale nga mugoberera nga musengererya Live Updating TV. Bantu basaino basobola okuba nga batunoonya kuje tuli enu era ndi musanyuki n'okubana lwati. Nze ndi mwana Mugwere, mbyali obugwere awo ekika kyange kyabasaiza byomuwuliranga nti ebujasi awo omwizukulu wa musika. Kale banange mwebale ino okubanga lwati luno munkyazirano okubugwere Updating Live TV, ndi musanyuki ino. Ndi eno mba South Africa eno okubanga nsobola okukwasaganya ebimirimu gyange gyengezaako okukola, nsobola okuba nti nkuba music kyova ngezaawo okubanga tutetenkanya embeera okubanga twabirawo mu maiso n'obulamu bw'ensi. Yes, Sonic D otandika ddi okwemba era lwembo ki lw'otandika nalwo nga oyingirira studio? Ntandika okwemba mu 2022, 2022 niwe natandikira okwemba. Olwembo lwange olwasookere lwali lw'embeera okusinziira mu mbeera gye twalimu. Natuukire South Africa anu nwabaawo nga embeera so difficult na nekyampalizira okuba nga nsobola okwemba okulwemba olubeeta tutambulira mu bizibu bya nsi, ebizibu bya nsi. Kale niyo lwali olwembo lwange olwasookere, ekolasi yalitambula nti nzinoonyeza ntuuse w'enkoma nkati nkolerera abantu bange, omuzira gwakuba omusana pereketya, omuzira gwakuba omusana pereketya, nkolerera abantu bange. Oni olwembo lwange lunasookere okuba nga nsobola okuwulikya emessage okusinziira ku mbeera abantu gye tutambuliramu ano. So Nick D niki ekizwaku nosalawo okwemba? Ate n'ekindi, lwaki omuntu miliyoni nawasalirewo okwemba Lugwere so nga oba South Africa omuntu yandisuubire nti maybe Nick D yali atwembera Oluganda, atwembera Oluzungu, atwembera Olujaluwo and any other language. Lwaki wasalirewo okwemba Lugwere? Munange okusalawo okwemba ate n'okwemba nti nyema mu Lugwere okunkwiyako enyuma naali muntu comedian okuzwaika, ndi muntu w'emizannyo z'enyo egyo. Naye bwe natuukira anu nayingira music mu 2022 na bintu bingi ebyanspiringira okuyingira music era. Nsobole okuba nti omukaseera kana katyayi no Katonda asobole okuba nti ankwataku abantu obimba nabo enu nibaba nga bamanya ate ne bantaka ino. Munange ekyanyingirira omuziki okuba nga nkuba omumuziki w'omuugwere, nalina omukwagwa wange nga ye Muganda. Abantu bange bankubiire isimu okuzwaika eyo maite n'abantu bange mu esedi y'obukweza batutaka ino. Kale batwalamu ekiseera batunoonyako, batukubira ku masimu abantu bange. Nali ntumu nabo, omunange yambwirye nti lulimiko olwo lwotumula ye mukwano, olulimi tolumeite. Nakuba nti nze tindumeite, naye ng'ate womulingirira muntu mukulu. Ekintu ekyo kyankwaite kwino ku mwoyo, era enazwire awo natandikire kwa kuba nti njiye enyimbo. Namwansonyiwa mukukuba olugwere tindutereeza kusala ensonga mpulira mawanga g'enjawulo, naye ngezaako okuba nti ndi proud okuba omugwere. Kyova ngezaako okuba nti buli nyimbo gyange ginjiya at least n'okuteekamu e part, e verse nga ya mu lugwere. Kale ekintu ekyo nze target yange mba nga ntaka tuteeke ku bugwere waiswe bube ngulu, n'ekintu ekyo tuba nti kyanteekere mwine ino okuba nti n'okwemba okw'olugwere. Sonic D, bukyanga oyingira omusic we bugwere, omwajiri otya? How have people welcomed you into the industry? Abantu basanyukira omuziki gwokuba, abembi bakuwalana, ngeri ki ojo yajiirye music industry? Abantu bakuwelcomingire batya? Omugwere music industry neyanza ino okuba nga updating TV, live updating TV enkyaziraanu, era kinjiri amamaani okuba nti abantu baiswe mutunoonyaku gye tuli eno, era kintu kisa ino ebugwere updating TV kyekolere, era ndi musanyuka ino. Era abafaani bange bombombombona maite olw'okuba nti olulimi olugwere, ndi mugwere, mbyaliwa lugwere, naye nkulire mu different tribes. Banange, nkulireko mu Uganda, ninkulirako mu Busoga, ninkulirako mu Gisu, ninkulira ninyongerayo ntyo paka Kenya. Nzwire Kenya eyo yoonu, ndi Zimbabwe, South Africa. Kale ndi mwana nkulire nga ntambula ntyo, but abawagizi bange mbataka ino, era bona banjiryamu ino amaani, olw'ensonga nyembako mu Lusoga, ninyembako mu Lugisu, ninyembako mu lugwere lwange, naye nga e main point ntaka obugwere wange, obugwere waiswe bube yala butuuke paka ku maapu, nga n'omwana w'emyaka 10 nga tosobola okumuwulira nti buzi bagwere, ng'alina okukoba nti bagwere, nti olw'ensonga nga iso abagezaho okuba nti tuwulikye message y'obugwere, tutake message etuuke yala. Era neyanza ino omwembi waiswe ali awo ebudaka gwe beeta Bluesman ne Urban Chief. Abasaiza abo bagezere kulina okuba nga basupplying message y'obugwere, bakubira music ino baana basa ino bakubira music. Neyanza Novonex UG Uganda, musaiza musa ino yankwaite yena nanteekatete okwidala erindi okuba nga nkyusamu music wange, era very soon muli kwakumbona nga nyingiirewo. Sonic D, so far buzibu ki oyagiirye omu music industry ebugweraani? Obuzibu bwenyagira omu music industry, tuyinamu abantu abasobola okuba nga bamenya banaawe emyoyo, oba nga wakatandika oti wepa mubama bandi bawulira ku music wo, batandika okujerega, batandika okumalamu amaani. But nga nze olwokuba e mission yange ginali ntakire nga olina wagezaako okola ati naati, nze nga nsigala ensonga mbere nikwaba muniki ntaka mission yange okuba nti njigusa e mission gintaka okuba nti obugwere, abambi bobugwere tube kimo, olw'ensonga abagwere tulina empisa enokumawanga getutambwiremu eno. Naali Kenyaawo ng'olulimi olutambula omukenya olulimi lugwere, omuwulira nga abaana bakozesa lulimi lugwere, so kiba kiraga nti obugwere tulina empisa ate tuli baana bamaani. Kale mbasamu embwena gye muli eyo, twebereremu. Abagwere tulina okuba nga tuli kimu. So abantu abagezaako okuba nti bakumenya omwoyo olwokuba nti wakatandika ekintu, tobawa amatwi. Oli yatumula ebyo byataka, naye nga olina okwaba mu maiso olwokuba ogomaita e mission gyotaka. Era nze e mission yange ntaka bugwere tube nga tuli ku maapu, tube nga tuli bamaani. Ya Sonic D, oyembere noyemba noyemba, naye tumaite nti obuzibu wabembi abagwere when it comes to videos, awo okuba omuntu n'omuyita n'okumuyita. So currently, do you have any music video ba wali releasingire ku ye video yonjona okunyembo gyo giwakaiza nga oyemba? Right now I'm still working on my videos. We are still producing videos. Because of the time, so esaawa in the moment nkala okuba nti nirizinga video, but oku YouTube yange kuliku egitweta stage performance. Nina ama stage mangi gembe nyembirako ene South Africa. Egyo stage performance niyo gyo egiri kutambulyanga e YouTube yange. E YouTube yange eri bagyeta Nick D Sweet Blessing Boy, era basobola okuba nti musobola okubitayo eyo ku Nick D Sweet, musobola okwakuwona, era mubanu kwakuwona ama stage performance gange wona egengizire nga performinga. No ku Instagram nkozesa Nick D Yasin ku Instagram, era yona abafaani bange abamaiteyo ababireyo bo basenjerere abafollowinga buli kyenteekayo. Era nsaba nawe omwana bawuliza eproguramu eno, nsaba mwabe musubscribinge ama YouTube Nick D Sweet, mba mukwakuwona ama stage performance gange. But is very very soon nikuleeta ama video gali kwakubanga gaiza ate nga makambo ino. Sonic D, omanaging otya okola music ng'ate toli mu Uganda? 'Cause kiba kizibu olina okuba nga oli South Africa naye ng'ate osobola okukola omuziki, ate ng'okola muziki gwa lugwere. How do you do that? Okumanaginga okukola music eniyona gye tuli South Africa, waliyo ama producers, but the producer of this side are different. Some the music are different, so oba nga otaka okukola ekintu, era omutuukire producer n'omuwa ekintu kyotaka, n'omukoba nze ntaka ekintu kyange kibe kiti, ntaka ekintu kibe kiti. Era ngizire nga mproducinga music. I have many many songs, but because I'm not yet to do the video, but very soon it's coming. And after that twalina group e South Africa y'abembi abali South Africa, abandi bali e Uganda, so we are dropping our music on that group. And then how I meet a musician called Vonex UG Uganda, omwisuka musaino, musaiza musaino atakirya alina omwoyo musa. Omwisuka oyo akuba music, ate producer, ate writer song, awanika n'enyimbo. So yaweine music wange gwinakobere nti I'm so proud to be omugwere. Olwembo olwo lwasoboire n'okuba nti luntoolayo taterona okuba nti antegeera nti ninza Nick D. Kale nayiza omu inbox yange, nitutumula. After that we end up we making something good, era yamproducingire kuno olwemba, era olwemba olwo very soon evidiyo eri kwiza tetodde olwemba olukambo ino, era mmeeta abafaani bange abaliwulirako enu balutaka, era very soon performinga oku Independence, yeah. This is Google Live Updates. Blue TV, Trio. Follow us on Twitter, Instagram, and subscribe on YouTube.